Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Athi'ullah. Ati'u nglakoni taat sira kabeh, taat sira kabeh, tunduk sira kabeh Allah ing Allah. Wa rasul wa ati'ur rasulan taat sira kabeh ar-rasul ing rasul. Wa ulil amri sertane penguasa urusan to, wong sing nangani urusan. Wa ulil amri lan wong sing nangani urusan mingkum sang sira kabeh. Wa hadil ayat utawi kila ayat mustamilatun niku ayat sing mengku to sing komplit sing nerangno sing mengku sing mencakup ala usuli syariati ing atase dasar-dasar syariat al-arba'ati kang papat rupane alkitabi rupane Al-Qur'an was sunnati lan hadis utawa tindak lampahe nabi wal ijma'i lan kesepakatane ulama wal qiyas lan qiyas. Fal kitabu mongko utawi Quran ya dulu nunjukna apa Quran ala amrillah ing atase keputusane Allah. Sumana lamu mongko nuli ngerti sapa ingsun milih saking Quran amro rasul ing perintah Kanjeng Nabi lama halata kan pasti. Wa sunnatu te sunnah Nabi uta dulu nunjukna apa sunnah ala amri rasul ing atase keputusane Kanjeng Nabi. Sumana lamu mongko nuli ngerti ingsun milih saking amri rasul amro ing keputusane Allah lama halata kan pasti. Fasabata mongko dadi tetap dadi kasimpul napa ana qaullahu ta'ala ati Allah wa atir rasul iku ya dulu iku nunjukna apa qauluhu ta'ala ala wujubi mutaba'atil kitab ing atase anut wajibe anut ing Quran wa sunnah lan sunnah niki sing badhe kula terangno sing niki sing masalah napa simpang siur pendapat masalah ulil amri nu sinten iki pendapate Sanawi Banten. Wal muradu te perkara kang den kersakno bi ulil amri kelawan ulil amri. Ulil amri iku sapa? Iku jamil ulama, iku sakabehane ulama. Sing dimaksud ulil amri sakabehane ulama min ahlil akdi. Nanti yang wonten maca min ahlil ikdi sing bener akdi saking ulama sing layak mutusno perkara. Akdun maknane ngikat perkara napa sing bundeli perkara utawa sing mencetuskan perkara. Wal khalilan sing tukang ngudari muskilat mboten wal khili macane wal khalilan tukang ngudari muskilat tukang ngudari problem halul qaidi maknane sing tukang ngudari masalah ahlul akti wal halin wa umara ul haqqi lan pira-pira pemimpin sing hak wa wulatul adli lan pira-pira penguasa sing adil. Wa amma umara ujuri anapun te pira-pira pemimpin sing sesat sing lajut to sing zalim iku fabi ma'zilin mongko iku kelawan kapecat ora layak nyandang ministihqa ki wujubi taat saking keberhaan diwajibi taat lahum kedue umara ujur. Qala Sa'id bin Jubair nazalat tumrana hadil ayat ikla ayat fi haqqi Abdullah bin Hudzafa as-Sahmi. Isfa'atan alikane ngutus ing Abdullah bin Hudzafa sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amiron ing dadi komandan. Komandan ala sariyatin ing atase siji pasukan sak pleton ta sak kompi. Wa an Ibnu Abbasin annaha nazalat satemene ayat turun fi sa'ni Khalid bin Walid. Ba'asa ingkang ngutus ing Khalid sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amiron Khalid dadi pemimpin komandan ala sariyatin ing atase siji pasukan sak pleton sak pasukan. Wa fiha lan iku tetep ing dalam syariah Ammar bin Yasir te Ammar bin Yasir. Fajara mongko terjadi benahuma antarane Ammar lan Khalid bin Walid apa ikhtilafun apa persulayaan fisen dan perkara. Panazarat mongko tumurun apa hadil ayat ikla ayat. Wa umira lan den perintah sapa Ammar bin Yasir bito ati ulil amri kelawan taat ning penguasa. Fakhina idzin mongko ing dalem nalikane mengkono-mengkono perkara maksude peristiwa perang antara komandan lan anak buah. Fal muradu mongko te perkara kang den kersakno bihim kan ulil amri iku mara usara ya iku pira-pira komandan perang, komandan pasukan perang. Kala dawa sapa ba'du sebagian ulama. Taat wa taat ning Allah wa rasulih lan taat ning utusane Allah wajibatun wajib kotan kelan pasti.
Wa ta'atu ahli ijma' utai taat ning gone pendapat sing diijma'i ulama iki wajibatun wajib Quran kelan pasti. La wa amma ta'atul umara anapun taat ning penguasa. Wa salatin ning para raja iku fal aksar mengko sing akeh wa ana saat menawa taat iku takuno taat muharramatan haram agake haram. Li annahum qur'an saat menawa umara lan salatin iku layak murun ora padha perintah sapa umara lan salatin ila bidulmi kecuali kelawan lacut kecuali kelawan rebulim. Wa qatakuru lan hale kadang-kadang ana apa taat wajibatan wajib bihasabi dzanni sebab dzon adzaifi kang apes. Fakhina idzin mongko nalikane mengkene napa nggih. Takunu muharramatan ning gone duafa niku napa umara sing salatin. Yuh malu den tanggung napa ulul amri alal isma ing atas isma. Wa edanan kan mana inna a'malal umara satemene pira-pira keputusane pemimpin wasalaten lan pira-pira raja. Iku mestine mauqufatun iku den kandhekno utawa den tangguhno, ditunggu dulu. Ala fatwa ulama, fatwa isamin. Ing atase fatwane pira-pira ulama. Wal ulama utai ulama fil haqiqati ing dalem hakikat iku umaraul umara iku pemimpine para pemimpin. Faha ula mongko ulama sing kenal ijma ya. Iku ulul amri, iku hakikat sing disebut ulul amri. Faha ula mongko ulama sing alal ijma ya mboten. Iku ulul amri, iku sing kasebut ulul amri. Nggih, kula baleni nggih. Faha ula mongko mengkono ulama sing alal ijma nggih, mboten ulama sing ijtihadiyah. Iku ulul amri, iku hakikate ulul amri. Jadi ki mun kula niati saking dalam kepen ngaji masalah ulul amri ya. Iki rungono tenan. Terus kowe sampean waca ya, artinya sudah saya baca itu. Iki tafsir Munir karangane Syekh Nawawi napa Banten masuk ulama Indonesia sing alim diakui teng Mekah teng Hijaz terutama nggih Syekh Nawawi Banten. Beliau itu gurune Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan di murid golongane Mbah Hasyim Asari saterusin. Ya Mbah Hasyim terus dibutuh Gus Dur bareng. Malah iki sanad. Jadi termasuk ulama top tenggene Mekah riyen niku Syekh Nawawi Banten. Sing ngarang tafsir Munir. Ngaten kula terangaken. Hampir menjadi mainstream kalau kayak SBY, kayak gubernur, kayak bupati, kayak lurah. Itu rata-rata legitimasinya secara syariat itu dianggap ulil apa? Amri ya. Dalam konteks NU mungkin itu PBNU, dalam konteks Muhammadiyah mungkin PP Muhammadiyah. Lah nek urusane ngaji ngene iki ulil amri aku ngongkon rugen luwih sederhana, luwih apa? Yang jelas melihat asbabun nuzul itu kental sekali bahwa sebetulnya masalah itu tidak keluar dari disiplin militer. Kalau balik ini melihat asbabun nuzul awal mula ayat ini turun itu tentang disiplin apa? Militer. Karena dalam teori perang itu 1 detik 2 detik pasukan internal itu konflik bisa kelibas semua. Sehingga dalam sistem perang atau sistem komando tidak ada ruang ijtihad, tidak ada ruang polemik, tidak ada ruang beda pendapat. Kalau dalam suasana normal orang boleh berijtihad bagaimana Indonesia yang terbaik, bagaimana umat Islam terbaik. Ada yang bermadzhab harus pribumisasi Islam misalnya. Ono sing berpendapat kudu jelas al-farqu bainal haqqi apa? Hak mana batil. Kalau baleni malih. Ayat ini secara nuzul itu jelas-jelas tentang konteks perang. Kita tahu dalam teori militerisme, dalam teori militer, teori perang tidak ada ruang diskusi, nggak ada ruang dialek, juga tidak ada ruang ijtihad. Semua harus tunduk pada perintah komandan. Sehingga orang sekali Ammar bin Yasir, orang sekali Abu Bakar bin Siddiq, ketika Nabi suatu saat mimpin, Khalid, kamu komandan. Itu sahabat yang kaliber kayak Abu Bakar sekalipun, itu tidak berani bantah. Meskipun atas nama kesalehan Khalid bin Walid itu tidak apa-apa dibanding sinten Abu Bakar. Tapi karena ini sistem perang di mana keputusan harus final dan harus cepat, kalau tidak ya terbunuh. Itu harus tunduk. Jadi tidak bisa ada ruang ijtihad lagi karena ini sudah di medan apa? Perang, harus seragam. Ya sama teori militer mulai zaman dulu sampai sekarang sama, harus seragam, satu komandan, satu instruksi. Nah, kalau demikian halnya, maka fantasi-fantasi kita nih, sering dengarnya kita, ulul amri itu lurah, bupati, gubernur.
Itu salah besar kalau melihat asbabun nuzul ini. Dan itu yang pertama kaul yang diyakini Syekh Nawawi sinten nanten. Makanya di sini beliau bilang apa itu awal-awalnya itu qala Sa'id bin Jubair nazara hadil ayat fi haqqi Abdullah bin Hadza Asami. Terus fana zalat hadil ayat. Fakhina idzin fal murad bihim umara'us saroya. Tapi lucunya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Paham ya? Tidak apa? Padahal ning kene takbire sorry fal murad bihim umara'us saroya. Yang harus kita tunduki tidak boleh ijtihad lagi adalah umara'us saroya, komandan perang. Karena harus satu instruksi, satu garis. Sekarang kita coba latihan ijtihad. Kalau kita latihan ijtihad dalam kondisi normal, tentu guru dengan murid saja bisa beda. Tidak boleh kita langsung tunduk sama guru dalam hal kondisi normal ini, dalam hal ijtihad. Orang tahu semua kalau Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i, tapi Imam Syafi'i punya mazhab sendiri yang tidak sepersis mazhabnya sinten Malik. Orang tahu semua Hambali itu muridnya Syafi'i, tapi Imam Ahmad punya mazhab yang tidak sepersis mazhabnya Syafi'i. Bahkan dalam Islam jelas-jelas ada aturan main manis ada fa'asoba falahu ajron wa in akhto'a falahu ajron wahid. Orang yang ijtihad kok benar dia punya 2 pahala, kalau salah hanya 1 pahala. Karena pasti kita dengan guru kita dengan orang tua kita dengan panutan kita pasti ada kias ma'al farik. Kita masih bisa pembeda. Padahal sahnya kias ma'al jamek. Mesti kita ini dengan guru kita ma'al farik. Misalnya Mustafa bin Niru aku tak ngiyai kok Gus Bae mulang kitab. Sing ape ngaji wis opo? Paham? Misalnya kowe niru di tamu kok Mbak Demyati Pandai Gelang. Kowe ramah ra payu di tamu, meneh sampe kuwereng. Malah ora payu lho. Paham ya? Padahal itu guru kita. Paham ya? Banyak. Kenapa kita harus beda dengan guru? Bukan karena melawan, konteksnya beda. Misalnya istiqomahnya kiai tentu mulang santri. Kita tidak punya santri, itu ini tonggo. Paham ya? Iku tonggo sing kita kalah sejarahnya. Tahu diutang, tahu buroy. Bareng ngono kita modal dadi kiai mantan buroy wong rasul atau bingung tau lek dakwah. Paham ya? Bagaimana mungkin kondisi sosial kita yang begini, apa kiai PD kalau kiai-kiai sing sana turunin apa? Iya. Paham ya? Akhirnya kita tetap diam-diam punya format sendiri. Nah, makanya bagaimana mungkin ulul amri itu ditafsiri kalau harus seragam di luar konteks militer tentu salah besar. Malah Imam Nawawi itu memiliki dawuh bahwa ayat ini sebetulnya turun dalam konteks militer. Gini ku umara'us saroya. Tapi tragisnya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Mulai tiap lurah, bupati sampai SBY, tiap kiai yang mimpin ormas itu mengklaim kalau beliau itu adalah apa? Ulil amri. Dan kita harus taat, harus tunduk. Paham ya? Itu kalau menurut pendapat di sini ya, niku awal yang dipilih ya. Artinya Imam Nawawi menceritakan 3 pendapat, tapi yang diprioritaskan di pertama. Biasanya tradisinya ulama, kalau yang dihikayakan pertama itu yang diyakini, paham ya? Dia misalnya punya 3 hikayah pendapat, ya kok yang diletakkan di pertama berarti yang paling apa? Diyakini. Itu biasanya tradisinya ulama kultural. Paham ya? Terus pendapat kedua, qala ba'duhum ta'atullah wa rasulihi wajibatun qat'an. Sudah jelas ya, kalau taat Allah Rasul pasti wajib. Sekarang kalaupun ulul amri itu adalah penguasa atau ulama atau guru atau orang tua, itu dalam keputusan Islam yang ijma'. Ini perlu dicatat. Dalam keputusan ijma', Islam yang sampai nopo? Ijma'. Bukan dalam keputusan Islam yang masih dikhilafkan. Dan tidak banyak masalah Islam yang ijma'. Perlu dicatat. Tidak banyak masalah Islam yang diijma'. Misalnya sholat zuhur, paling yang diijma' ulama itu hanya bentuknya yang 4 rakaat. Variasi sendakep mbok. Paham ya? Ndak kok si tangan mbok ning isole udel apa ning igo sing jare ilang mergo dicolong Adam keluwen igo dikane sinten? Awak mindol ilahi harus ditutupi nak sendak mbok hadis kondi iku yo pirang-pirang. Paham ya? Oh, nek salate wong Pakistan ngeten kenceng. Wong Nabi nate dawuh nang salat sendak yo diseneni. Maksudnya tanganan beno kaya biasane. Dadi ngeten. Paham? Wono hadis nak cara riyen guru kula nate cerita.
Nak salat wong Turki wae ya jajadan dasinan. Kok jare Nabi, kowe nak salat kudu ala ahsani hayatikum, pada baju terbaik kalian. Sarung identik mbek wong nganggur. Paham ya? Berarti kena sholat sarungan, berarti sowan pangeran dengan pakaian pengangguran. Paham ya? Mereka sarung itu gue kemula, gue nyolong pelem, gue tabok dadu. Makanya orang Turki itu meyakini sholat yang baik itu pakai baju kehormatan. Iku sing gue sowan presiden gubernur dulu atau Mesir, tenggene Turki. Wong sholat mesti dadinan celananan. Paham ya? Karena Nabi hanya pakai aturan umum ala ahsanin apa? Hayatikum. Sehingga pernah ada ulama hadis besar di Al-Azhar itu khutbah dia dasinan tidak pakai peci. Ditanya itu tidak pakaian mainstream yang di Mesir, ulama Mesir. Dia bilang ini ahsani hayatikum, ini keadaan terbaik saya. Paham? Jadi kalau pakai ukuran itu tentu kita sholat pakai sarung identik dengan pakaian istirahat. Kemulan. Menon awong kota yang biasa celananan nganggo sarung bedak ning jeding. Bedak ning kamar napa? Mandi. Tentu itu pelecehan. Nganggo teori ini. Dan itu banyak ulama yang anti, betul banyak. Kalau sampean di Turki, di Pakistan, di daerah-daerah yang meyakini itu pakaian pengangguran, itu kriminal betul. Karena siarnya begitu, nggih, tradisi siarnya begitu. Tapi kalau di Indonesia, untuk daerah tertentu juga ada semua Indonesia. Sarung itu identik dengan pakaiannya santri. Ya sudah kita sarungan ala santri. Tapi coba kalau di Malaysia, kayak Mahathir Muhammad, dia pakai celana, sarungnya disampingkan. Dan itu ala ahsanin apa? Hayatikum. Tapi di Indonesia macam gitu, ketoprak tapi. Nah ini contoh. Lah yang kayak begini tidak mungkin masuk kategori wajib taat karena variannya tidak ijma gitu loh maksudnya. Saya tuh paham ya? Nggak mungkin kita taat sama guru, sama penguasa yang variannya begini. Karena tidak pada level nopo ijma. Paham ya? Mulane kula nu tak ngiling-ngilingan, kula ngerti takoki santri kula, nak salat cepet. Ya sing wajib pokoke rukuk iku bikadri subhanallah terus sujud. Pokoke sing ijma-ijma tok kula niku pokoke standar-standar sing cepet. Kula ngiling-ngilingan sunah Nabi mesti tok. Kula sering lambenan putih niku tok, ngiling-ngilingan sunah Nabi. Mereka kalau cobaan gak mungkin. Daripada orang blas, wah giling-gilingan Nabi seneng pakaian putih, kalau seneng putih, kalau seneng giling-gilingan. Kalau paling rasa seneng lebih badai jujur. Kalau Nabi paling rasa seneng lebih sing corak ruwet. Mereka Nabi nanti diadai badai itu menolak, karena coraknya kenapa keruwetan. Jadi taubun lahu a'lamu cara Indonesia kenapa badai. Karena itu untuk zina. Biasanya kalau dalam tradisi Islam yang untuk zina itu perempuan, apa? Perempuan. Makanya desain kelambi takwa itu tidak ada yang badai. Karena memang kalau yang kaitan takwa itu identik dengan polos. Niki cerita sunnah loh, guys. Artinya tidak ada yang saya kritik, biasa, apa standar. Nah ini cerita ala ahsani apa? Ala ahsani hati. Tapi yang menjadi masalah, kalau nanti diskusi kiai. Tapi masalahnya ini loh, kelambine wong Indonesia paling dalam kehormatan itu badai. Makanya banyak kiai-kiai yang sholat Jumatan malah milih nganggo badai. Alasannya Jumatan disunatkan pakai putih, kalau tidak baju terbaik. Nah kadang badai itu menempati kasta terbaik. Tapi sebetulnya itu keruwetan. Masalahnya itu ada variannya dulu, varian coraknya itu yang lahu a'lam, yang variannya apa? Banyak. Keruwetan, apa? Keruwetan. Ya tapi apa-apa, tiga ya apa-apa. Penting ra udah. Lah yang kayak begini itu tidak mungkin menemukan format ijma, sehingga tidak mungkin kita wajib toh. Ini catat ya. Tidak mungkin kita wajib nopo toh. Sehingga tidak perlu santri Indonesia yang mondok Mekah terus mulai jubahan, ya nggak perlu. Yang mondok India terus nganggo turbus gitu kan perlu. Sing di kiai kemal-kemul jubuan, orang ganteng pesel jubuan, wah sini wong. Nah gurumu ning Mekah jubuan pantes ganteng gagah. Aku wireng puasa kriting jubuan. Mesti pikirane wong pertama ngenyek orang arah darani sunah Nabi. Kanya benda piye mesti wong ora sida nafsirno sunah tapi nafsirno sing ora.